Caught in the act, ti 20 itawen na lalaki ken residente iti Barangay 26 Salpad iti ili ti Pasukin ang may paggarup anagrama ti electro-fishing device tapno nagkalap ti lames. Tinuring ti Pasukin Municipal Police Station ken 101st Maneuver Company of the Regional Battalion 1 iti nadakamat a lugar tapno responde anda tinaawat da 911 call pakaseknan iti maatap nga illegal fishing. Nadanunan dati suspect ang manarimaan nga agtiltiliw ti lames, baben iti may paggarup a panagrama ti electro-fishing. May isang illegal awagas ti panagkalap no sa dinno ang mausar ti kuryente tapnon makatiliw ti lames. Andun pa po yung suspect natin na nanguhuli pa po ng shrimp and isda po using a compressor po. Narekobre man po ti suspect ti may isang electro-fishing apparatus, may isang inverter, dua fishing rod, may isa wooden box, ken basket net. Iti pa nang investigar ti pulisya, may paggarup asaan na dayto iti umuna agundaway a panangiwayat ti suspect ti illegal nga aktibidad na. We'll be filing a case of R18654, yung illegal fishing po natin. Although itong suspect natin is palagi nilang nire-report na ginagawa niya to, and then kagabi is natsambahan po natin siya. Numan alalisto iti pan nakatiliw ka ti lames o sarili kuryente, naigetmet iti pan nakaipawil na daytoy, gapu ka iti negatibong epekto na. Baben iti kuryente posible asaan laing nga dagiti target nga ikan iti maapektaran ngem ket di ore dagiti fry ken dagiti itlog a mabalinmet a rason a madadael iti balansa ti ecosystem. Narisgo pa iti electro-fishing gaputan no saan na nasaya iti panakausar daytoy posible a pakadangran ti tao. Kabayatan na binigbigmet ti otoridad iti epektibo apan nakausar ti 911 tapnon may report iti illegal nga aktibidad a rason met nga insigida a nakapagrespondeda. Palaag ti pulisya kariti mangiwaywayat iti illegal fishing nga isardeng da kumadaytoyen gaputan na iket iti panagmonitor da. Yes, we have received a phone call from 911 kagabi po mga 9:50, and ang sabi po is meron pong alleged illegal fishing na ongoing sa may barangay Salpad using compressor, yung battery po, and then we responded. Mark Magdirila, Balitang Solid North.